Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pali mawu amati, chili kwa nzako usamati chigwire nyanga, kapena chikadya nzako usamati chakhuta. Moto umapita kwatsala tchire. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 27 January chaka cha 2024 ndipo ndi Loweruka la mulungu wa 3 pa chaka. Tikupitiriza mawu athu oyamba kusinkhasinkha za moyo wa David. Ndangoyamba ndi miyambi imene ndanena ija. David chifukwa cha dyera adakalanda kambuzi katonde kamene kanali kokhako ka munthu wina osauka. Ndeno anthu chifukwa choti amamuopa kumudzudzula, Natani adabwera kwa iye m'fanizo, ndiye David adanena kuti munthu ameneyo afe ndithu. Pamene adangonena kuti munthuyo ndinu afumu, David nthawi yomweyo adanena kuti ndidachimwira Chauta, Ambuye mundichitire chisoni, Salimo namba 51. Nthawi zina podzudzula anzathu timaika muyeso waukulu. Chili kwa nzako usamati chakhuta. Komatu ndi zovuta kukhulupirira Ambuye amene akuoneka ngati akugona. Izi ndi zimene tizimve m'mawu athu a mu Mthenga Wabwino. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samueli, mutu wa 12 ndime ya 1 kulekeza 7, kudzawerenganso 10 kulekeza 17. Tikakhala ndi nthawi tatiyeni tiwerenge Samueli 12 yenseyo. Amene akutiwerengera mau oyamba ndi Mrs Mwayi Matiki Nyambalo kuchokera ku St Louis Montfort Parish CI mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 51. Mundilengere mtima, Inu Chauta, muike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Chauta, Mulungu wanga. Pemphero lamphamvu la Davide atadziwa kuti wachimwa, walakwitsa. Inu ndi ine tikalakwitsa, tizibwera pamaso pa Chauta nkumuuza kuti musawerengere mphulupulu zanga, koma mundilengere mtima watsopano. Ndipo mau athu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Marko Woyera. Amene akutiwerengera mau a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mau ndi Rev. Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Pambuyo pake Chauta adatuma mneneri Natani kwa Davide. Natani atafika kwa Davide, adamphera fanizo lakuti, Mumzinda wina munali anthu awiri, wina wolemera, wina wosauka. Wolemerayo anali ndi nkhosa zambiri ndi ng'ombe zambiri. Koma wosauka uja analibe kanthu n'komwe kupatula kankhosa kakakazi kamodzi, kamene adagula. Ndipo adakaweta kankhosako mpaka kukula kali ndi iyeyo pamodzi ndi ana ake. Kankadyako chakudya chake cha munthuyo, mpaka kumamwera m'chikho chake. Kankagona pakhundu pake pa munthuyo, ndipo kankakhala ngati mwana wake wamkazi. Tsiku lina kunyumba kwa munthu wolemera uja kudafika mlendo. Munthu uja sadafune kutengako imodzi mwa nkhosa zake kapena imodzi mwa ng'ombe zake, kuti aphere mlendo wakeyo. M'malo mwake, adakatenga nkhosa ya munthu wosauka uja, naphera mlendo amene adadzamuchezera uja. Atamva za munthuyo, Davide adapsa mtima kwambiri. Adauza Natani kuti, Pali Chauta wamoyo, munthu amene adachita zimeneziyu ayenera kuphedwa basi, ndipo pa mwanawankhosayo abwezere ena anai, chifukwa chochita zotere, ndiponso popeza kuti analibe chifundo. Apo Natani adauza Davide kuti, Munthuyotu ndinu amene, Chauta, Mulungu wa Israele. Chifukwa chake tsono, Nkhondo sidzachoka pabanja pako, chifukwa wandinyoza Ine, ndipo wakwatira mkazi wa Uriya Mhiti. Tsono Ine Chauta ndikuti, ndithu ndidzakugwetsera tsoka pabanja pako pomwepo. Ndidzakuchotsera akazi ako, iweyo ukupenya, ndi kuwapereka kwa mnzako wina, ndipo adzagona nawo akazi ako dzuwa likuwomba mtengo. Iwe unkachita zimenezi mseri, koma Ine ndidzazichita pamaso pa Aisraeli onse, masana ndithu. Apo Davide adauza Natani kuti, Ndidachimwira Chauta. Natani adati, Chauta wakukhululukirani machimo anu, simufa. Komabe, popeza kuti pochita zimenezi mwanyoza Chauta kotheratu, mwana amene akubalireniyo adzafa. Pompo Natani adabwerera kunyumba kwake. Motero Chauta adalanga mwana amene mkazi wa Uriya adabalira Davide, ndipo adadwala kwambiri. Chifukwa chake Davide adapempherera mwanayo kwa Mulungu. Adaleka kudya, nakalowa m'nyumba kukagona pansi usiku wonse. Akuluakulu a ku nyumba ya mfumu adadzaima pambali pake kuti amuwuse, koma iye adakana kuuka ndiponso sadadye nawo. Chauta anthuwo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lomwelo dzuwa litalowa, Yesu adauza ophunzira ake kuti, Tiyeni tiwoloke tipite kutsidya. Tsono iwo adasiya khamu la anthu lija natenga Yesu m'chombo momwe adalimo. Padalinso zombo zina zotsagana naye. Tsono padauka namondwe woopsa, mafunde ankalowa m'chombo, kotero kuti chidayamba kudzaza ndi madzi. Koma nthawi imeneyo Yesu anali kumbuyo m'chombomo, ali mtulo atatsamira mtsamiro. Pamenepo ophunzira aja adamudzutsa nati, Aphunzitsi, kodi simukusamalako kuti tikumira? Yesu adadzuka ndipo adadzudzula mphepoyo nalamula nyanja kuti, Tonthola, khala bata. Mphepo ija idalekadi. Kenaka padagwa bata lalikulu. Apo Yesu adawafunsa kuti, Bwanji mukuchita mantha? Kani mulibe chikhulupiriro inu? Koma iwo adagwidwa ndi mantha kwambiri nkumafunsana kuti, Kodi iyeyu ndi munthu wotani, kuti ngakhale mphepo ndi nyanja zikumamumvera? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zitha kutheka kuti pamene tikukambirana mawu awa mukudutsa mu nyengo zosiyanasiyana. Zinthu sizikuyenda, bizinesi sikuyenda, mwayesetsa, mwafika potopa. Moti ena adafika poti mmalo molira, mmalo modandaula, mavuto amene akuwachitikira, imfa imene akukumana nayo, amangoyang'ana nkumaseka, anthu mwina nkumaganizira kuti ndi mfiti, anthu mwina nkumaganizira kuti ndi amisala. Nthawi ngati imeneyo, mumadzamfunsa Ambuye kuti, Kodi Ambuye, simukusamala zoti tikumira? Ndiye ndinanena kuti it takes great courage to trust the sleeping Jesus, sleeping in quotes. Kodi iyeyu ndani oti ngakhale mphepo ikumamumvera, oti ngakhale nyanja ikumamumvera? Tamva m'mawu a mu mthenga aja kuti pamene kunali madzulo, madzulo kutada, Yesu adauza ophunzira ake kuti, Tiyeni tioloke tipite mbali ina ya nyanja. When evening had come, Jesus said to them, Let us cross over to the other side. And a great wind arose. Mawu akutero. Ndimafuna kuti polingalira za mawa tingoyambira the opening word of the gospel. Usiku kutada. Brothers and sisters, zinthu zimakoma tikamayang'anana chonchi. Moyo umakoma zinthu zikamatiyendera, mpaka enatu amanena, Ndidzafe ndidzaole ine. Inde, moyo ukukoma. Koma tisamayiwale, pa ntchito tilipo, mu sembe tilimo, mu sisteri tilimo, pa banja tilipo, paliponse pamene tilipo, usiku udzabwera, usiku umabwera. Usiku wa moyo wathu, usiku wa nyengo zathu, Usiku wa ntchito yathu, usiku wa unsembe wanga. Kodi tikamakhala timankodola Ambuye kuti inda Ambuye bwerani, bwerani mulowe, azilowa mnyumba yathu, chifukwa namondo akadzavundumuka, nyanja ikadzavwandamuka, tidzakuwe kuti Ambuye simukusamala ali pafupi. Ambiri timakuwa Ambuye simukusamala, sitidziwanso kuti Yesuyo tidamuyika kuti. Usiku umabwera, usiku udzabwera, usiku linkudza. Let us prepare that when it's evening of our life, Jesus must be there and command the sea and command the storm and command the gale to be quiet. We are concluding this week with immense lessons from the gospel. Tikutsendera mulungu uno pamene takhala tikusinkhasinkha za Davide ndi maphunziro ake, ndi maphunziro amphamvu kwambiri. Ambuye Yesu analamula ophunzira ake kuti let us cross over to the other side. Ambuye Yesu sananene kuti tiye tipite mbali ina tikafe, ayi. He promised them safe arrival, tikafika bwinobwino. Koma ophunzira ake anasankha kumva chimene iwo akuona kuti chikuwachitikira. In this sense, they had no faith. Analibe chikhulupiriro mwa Yesu Khristu amene wachitira kale zazikulu zoopsa masiku apitawa. "Teacher, do you not care that we are perishing?" Ndimafuna kuti ndi mawu amenewa, let us notice the "we" there. It was not a request for him to do anything, but a protest against his apparent indifference. Tikamakhala mmoyo uno, imakwana nthawi yotinena kuti timaona ngati Ambuye sakulabada za matenda athu, sakulabada za usiwa wathu, sakulabada za chiyitanidwe chathu mmene chikuyendera, sakulabada za maloto athu, sakulabada za chilungamo mmene chikuyendera. Pamene tinkayikira Ambuye Yesu choncho, tidziwe kuti ndife achikhulupiriro chochepa. We don't believe the truth about Jesus. But as I've said, it takes great faith to trust the sleeping Jesus, to know that he cares and works for us even when it does not seem like it. This is the kind of trust God wants us to build in this year 2024. Sometimes our fears are often silly, and when we get over them and ourselves looking back, we are full of shame that we should have been so foolish. Pamapeto pake timanena kuti ndani wachita zimenezi? Who this can be? Ambuye Yesu lero akutikodola kuti tikhale achikhulupiriro cholimba. M'bale wanga, limba mtima, chikhulupiriro chikhale changwiro. Manga nyumba yako pa thanthwe, yapamchenga idzapita ndi mphepo. Chikhulupiriro chathu chilimbe mpaka kumapeto. Musataye mtima kamba kazovuta. Pemphero lanu lililonse Chauta amamva. Ingomulola Mulungu akhale Ambuye. Mundiyese ine ngati simudzachita, mundiyese ine. Kwinako ndangophwanyirira ndi nyimbo ya popanda. Komano Ambuye Yesu lero akunena kuti, "Why are you doubting?" Tiyang'ane kumene tachokera. Nchifukwa chake timanena mobwerezabwereza kuti welenga madalitso ako, utchule limodzi limodzi. Tidzachita manyazi zimene Ambuye watichitira kosiyana ndi zimene tikulira. Sabata yatha ndidaba chithunzi cha amayi ena pa Facebook chifukwa chinali ndi maphunzitso amphamvu. Amayi Juliana Nyamwasi adayika chithunzi, Nolia Juliana Nyamwasi, cha munthu amene alibe miyendo, ndiyesa ndi mnyamata kapena kamtsikana. Sono kanatenga choko nkukhala pasi nkumalemba moyesezera kuti akadakhala ndi miyendo, miyendo yake ikanadutsa umu ndi umu. Chithunzicho sichinanene chilichonse, aliyense achitanthauzire. Ndiyesa ainjiniya athu a Felix ationetsa kuti timadandaula chifukwa chochedwa nkuyang'ana ndi zinthu zimene tilibe kusiyana ndi zinthu zimene Mulungu atichitira kale. Timachedwa kusawerenga zimene tili nazo kale. We waste time counting what we don't have rather than thanking God what we already have. Ophunzirawa, Mulungu wachitira kale zazikulu. Watembenuza bredi kukhala anthu kudya kutsalako, wachiritsa osaona achina Batumeyo, wachitira zazikulu zosiyanasiyana. The only concerned ndi zimene zikuchitika here and now. Ameneyo nde inuyo, ameneyo nde ineyo. Nchifukwa chake Davide sanakhutitsidwe ndi zambiri zimene Mulungu amuchitira kuchokera nthawi yakuzunzidwa kwake, nthawi yakusankhidwa kwake. Ana a Jese palibenso wina, aya pali amene, iye amenenso ayi, mpaka ana onse kumaliza piti pali kena kosasamba kali kodyesa ziweto, mbwereseni ameneyo. Saulo nkumuzunza iye, nkumuzunza, Mulungu nkumpambanisa. Wakumana ndi mikwingwirima yambirimbiri, Mulungu nkumpambanisa. Wampatsa chuma chambirimbiri, anthu ambirimbiri amene ankamukana. Mitundu, tinanena nsabatayi, mitundu 11 ya Israeli yonseja kupatula mtundu wa Yuda imamukana until atafika ku Hebroni, pamene atamwalira mwana wa Saulo uja, Abina, amene adamuyika pa mpando, pamene anthu adamvomera. Davide adayiwala zonsezo, chuma chambirimbiri chimene anali nacho, akukalimbana ndi kankhosa kamunthu kamodzi kamene akuti amagona nako, amakatenga ngati mwana wake. Nsanje, kaduka, mtima ofuna kuphangira, zimenezo zimabwera chifukwa chosayang'ana kumene tikuchokera, chifukwa chosayang'ana chimene tili nazo kale. Ambiri mwa ife tilibe kuthokoza, ambiri mwa ife tilibe mtendere. Osati kuti sitikadakhala opanda mtendere. We are busy looking at the blessings of others, kusirira foni ya ena, kusirira galimoto ya ena, kusirira moyo wa ena, kusirira banja la ena, kusirira zovala za ena. Yet tili nazo zinthu zambiri zimene anthu amasirira mwa ine. Ineyo ngati wansembe ndili nazo zinthu zimene anthu amasirira mwa ine. Inenso ndimasirira zinthu zina mwa ena, koma ndisanasirire mwa ena, let me thank God sincerely for what has already done for me. Ophunzira aja sanang'ane mbuyo. Amanena kuti chiyambi cha madalitso, chiyambi cha mtendere, chiyambi cha kuchita bwino, chiyambi cha kukhutitsidwa is to remember where we are coming from. Nchifukwa chake Mulungu mchipangano chakale, buku la Deuteronomy, Aisraeli atafika dziko la mkaka ndi uchi, amakumbutsa kuti tsono musamayiwale kumene mwachokera. Zimenezi muzaphunzitsa ana anu, muzidzaphunzitsa zidzukulu zanu, kaya mukuyenda, kaya mukugwada, kaya mukulima, muzidzaphunzitsa. Remember where you are coming from. Chifukwa pa nsembe ya misa timati tikumbukire misteri zachipulumutso, tikumbukire zimene zidachitika kuti tafika pano bwanji. Ambuye, simukusamala kuti tikumira? Sitinganame pano, mawu awa inu mwayankhula, mawu awa ine ndimayankhula, koma is it true that Ambuye samasamala? Ambuye amasamala. It only takes great faith to trust the sleeping Jesus. Abale ndi alongo, you may think the boat is sinking because of what you are passing through. Ambuye lero akunena kuti sitimira, boti silowa madzi. He's on board. The same Jesus amene anayiuza nyanja ija kuti "Be quiet," lero auza matenda anu kuti "Be quiet," auza banja lanu limene lili pendapenda kuti "Be quiet," auza unsembe wanga kuti "Be quiet," auza ndale zathu ku Malawi this year, tikapemphera sincerely, kuti "Be quiet," auza chikhulupiriro chathu kuti "Be quiet." It takes courage to trust the sleeping Jesus. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero, tisataye chikhulupiriro mwa inu, tisasirire mwa nsanje, tisaphangire mwa nsanje, tisaope mwa mantha. Zikumveka ngati mbwerera, koma nthawi zina mantha athu amakhala kuchepa kwa chikhulupiriro chabe. Tiyendetseni tsiku la lero, tikukondeni koposa kale. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.